Kĩlungu nĩ Masanja na Athiani na twĩkwathĩte ndĩkanesa yu. Tũthatĩtwe mwana mũmbunge wa Kitui kya Katĩ, Mheshimiwa Makali Mulu kũkũnĩa. Ĩndĩ o maũndũ kauta, nyie nĩtawa Bonaventure Mutinda, mbĩte Boni. Nĩtawa Mũkamba Mjanja. Yes, na twenda ĩndĩ tũkwatĩanĩe nake, kenda ĩndĩ twambĩĩe, tũsembanĩtye ĩndĩ na yĩvinda. Mheshimiwa? Wa mũkata we? Na mũkanesa. Vana Athiani kĩlungunĩ kya Masanja, nyie nĩtawa Boni. Na ngalĩko ĩno ĩngĩ nĩ nake Mũkamba Mjanja. Ngesie Mũjanja, mũnena na atumia, mwisho vandũ vangĩ. Ewe mheshimiwa, ndikwasya we chonjo. Janja no vala twakirie we. No vala, we, ndiye na ũkĩa mũno na iwe wĩkĩte masavu na economy. Mwana ũcio we wĩ wa nguluvu ya Kĩvakĩ. Ala andũ matũmaa mũndũ na silingi ana akathoe kĩndũ kya silingi 97, ũyũ wakũlya silingi 3 syĩva? Nĩmo me mĩvango ĩla mĩseo. Yu, Kitui kya Katĩ kũilyĩ ata? Kitui kya Katĩ nĩ kũseo. Ĩĩ. Ĩĩ, na mbevo, mbevo mũno, ũndũ kũkwĩkie. Ĩĩ. Ĩĩ, lakini we ningĩ tũendee nesa tũtũngĩa Ngai mũvea, tio corona, mwa ndĩambatĩie mũno Boni. Ĩĩ, mwa. Ĩna mwĩĩ no kwĩ andũ maitũ vavikie yu. Ĩĩ. Tũvoye na tũkwatĩlĩla vyũ tũtavw'a na andũ ma maũndũ ma ũima wa mwĩĩ. Ĩĩ. Nĩ kũthũkie mũno. Ĩĩ. Ai, kwa, na mwezi kũnia na mũthũku. Ĩĩ. Yu twambĩĩla o vau ĩ koronanĩ na twĩmĩkwatanie na kĩla yu kĩendee oyu ĩla nĩ admissions sya amanyĩw'a sukulunĩ sya form 1. Ĩĩ. Na kĩndũ kĩmwe kĩla kyumĩlile nĩ kana masukulu maingĩ ti ta me tayari. Maivangĩte. Ĩĩ. Maivangĩte na last year ĩla kwavangawa masukulu makavingũwa January yu ya mwaka ũno. Nĩtweĩtwe infrastructure ya masukulu ĩkongelwa, yani ilasi ikongelwa na ta ayumbe mwane wa jukumu ĩsu. Ĩĩ. Yu nĩ kyaũ kyeekĩkie wethĩa bado tũkĩte ũmino ĩngĩ mwaka ũmwe na bado tũi tayari ta nthĩ? Tuko na thĩna ũla wĩvo nĩ ũmwe. Ĩkũta social distance. Ĩĩ. Tuko na mini, wela class na lika syana 40, ijambia lika ta 20 kana 15. Mwela nĩ class na ala wende class 16. Ũguo wa kuma sukulu maingĩ maina ilasi isu. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ nĩ wasisya mbesa sya CDF ila tũnengawa sya kũseũvya masukulu. Yu ta yu andũ aingĩ matũmĩawa karibu milioni 50 sya ĩ myako mbene. Yu ningĩ siendaa kwa mbasarĩ na sithi kwa maũndũ ala angĩ ma ovisi. Yu kwĩthĩa weka masavu asu, ona tũkiwa tongelele ambunge. Ithyĩ ti mũno ũse kwĩthĩa ate ikwĩka kũseũvya ila syĩvo, ona ũkĩsa kwĩthĩa ila waka kĩmwe na ile ndo masukulu nĩ maingĩ, na kwa iki Kitui kya Katĩ kĩkyoka. Nĩ masukulu 132 ma primary school. Oh. Yu kwĩ ona ũkĩng'avĩthya sukulu isu, wĩna budget ya milioni 50, wĩka ta ivi, nĩ mũmbunge myaka 9. Na nanzie kuma nalikile mũthenya wa mbee kũseũvya sukulu syakwa. Ehe. Ĩndĩ nĩminie mwaka ũũ kwiseũvya. Ĩĩ. Yu ai sukulu syakwa mbingĩ syonthe nĩnseũvye, na ĩsoka syĩkyo kĩlasi kĩmwe kana ilĩ ila sitenseũvye. Syonthe iyo nakũna andũ ma Kitui makua sukulu sitũ isilye nesa. Kũseũvya kũu nĩ renovation nĩ kana nĩ kwaka ilasi sya imbya? Nĩ ũndũ twĩkaa ĩtegemeaa ũndũ wativya sukulu ilĩ. Ve sukulu syĩ ilasi ngaanu. Kwĩtha ilasi ngaanu no wake ilasi ilĩ ũkongela kana wake itatũ. Ĩĩ. Ingĩ ũthi ũkĩla sukulu yakiwe, ndeekiwa mĩango, ndeekiwa madirisha, ndeekiwa simiti. Na isiala mbao nĩsyakũlie. Ĩĩ. Lakini kwĩthaa maũkuta macheki nĩ intact. Sya mũthemba ũsu wĩka renovation, wĩkĩa mĩango, wĩkĩa simiti, wĩkĩa madirisha ma syũma. Nde mũthwa ndwĩsa kũya. Kwa kyala kĩu kĩya kĩngĩ new. Ĩĩ. Kuya sukulu sya wa kana ile sukulu new. Ĩtha wĩpaka langi kũya nĩkala nesa. Ĩĩ. Nũndũ itegemea na assessment ila mwĩkawa nĩ kĩla CDF office ya engineer. Kwĩtegemea assessment ila twekiwa nĩ engineer. Asya kĩĩ nĩ kĩthũku nĩ kyombo twake kĩngĩ twaka kĩngĩ. Asya kĩĩ nĩ kyenda renovation tũkĩrenovate. Ĩĩ. Na yu, kũla yu ma secondary school kwaka kĩndũ ta lab na kwaka kĩndũ kĩngĩ kana side yake. Kũu yu thĩna wĩvo nĩ ũu, na ũla ũngĩ mũnene yu wĩvo, nũndũ nĩkalaa kamiti ya pesa ya mbunge. Ithyĩ nĩtũnenge ministry ya education mbesa mbingĩ mũno sya infrastructure, sya kwaka masukulu. Kĩla mwaka nĩmakwataa karibu mbilioni, syĩthĩwa karibu mbilioni inu. Ĩĩ. Ndava. Ũguo nĩyo siasa syawetaa nĩ moi siasa mbaya, maisha mbaya. Yu ũkuza kwĩthĩa ũmwaanĩ wa mbesa isu. Ĩĩ. Kũla kwĩthĩa kũte serikali, minister aingĩthya mbesa wa ũmwaĩla wa mbesa isu sya infrastructure ya Ministry of Education. Ĩĩ. Nĩ mbesa sikwenda kũchunguzwa mũno nũndũ ithyĩ ta ambunge nĩtũkwĩkĩa sitũmĩkĩte nesa. Ĩndĩ no kĩle kũndũ kana matũmĩie nesa wĩthĩa masukulu maingĩ mena na infrastructure. Ĩĩ. Enda kũtavya nũndũ mbesa sya CDF mboni, twĩawa no sukulu na maũndũ ma security. Kwanza ino kwa andũ mene, no kwa mũndũ anokwĩtha nĩ wĩsĩ woo ndasoma kĩla kũnena. Ĩĩ. Nũndũ wasoma mwĩao wa CDF, kũleta NGCDF Act. Wasya mbesa sya CDF ta mũtongoi, tuanza kũtũmĩka peke yake kwa maũndũ ala mekawa nĩ national government. Syĩndũ syonthe ila syĩkawa nĩ county government. Ĩĩ. No kwĩkĩa mbesa, na wekĩa vu nwakwata audit kweli. Rĩu kwĩ mũndũ kwĩ mũmbunge no eke sivitalĩ, barabara na mbesa sya CDF. Twĩ no wetha nĩ barabara ũkwĩka. Ũtemo barabara wendete sukulu vandũ. Ĩĩ. Wetha nĩ kĩw'ũ ũkwĩkĩa. Amba sukulu ĩtankara kĩw'ũ kyendete kwa sukulu. Kũu kĩndũ kĩtendete vandũ va sukulu namba kũkĩka. Na no mpaka wele na mbodi yaku ĩkathi kando wa vau. Ĩĩ. Wĩ thĩnanĩ, kũu ithyĩ nĩwona tũfocus mostly masukulu maitũ. O vu kĩsomonĩ, ndi ũtongoi, ĩtina tasyo 2013, 2017, ngalĩko ilĩ nene sya kĩsiasa, ĩla ĩvinda yu yaĩ NASA na Jubilee, CORD na Jubilee, kĩndũ kĩmwe kyathanawa nĩ kĩsomo kya mana kana kĩsomo kĩte kya kũĩvĩa. Na masukulu maivingũwa tamu, amanyĩw'a mai report form one, cases ila twonie mbingĩ nĩ sya syana itatonya ũthi sukulu nũndũ wa ndĩvi sya fees. Ĩĩ. Ta wĩ mũtaalamu wa masavu, ta wĩkalaa nzamanĩ ya mbesa, yo ta nthĩ, twĩ na ũtonyi wa kwĩthĩa twĩ na kĩsomo kĩtonya ũvikĩka nĩ kĩla mũndũ ũkethĩa, no twasye kwa kweli ĩĩ nĩ free education. Twĩ na ũtonyi. Nena kũlikania ngũtũvya atĩ, wavindĩsye tuo tumboni mwĩ na mũkyanja. Tuo twĩla Kĩvakĩ waitye nũkwenda ũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Manifesto yake kĩndũ kĩmwe wa Kenya mbee nalika. Kĩsomo kya primary kĩkethĩwa kya mana. Ĩĩ. Na day school syonthe sikethĩwa kya mana. Nga meet cost isu. Amitie kana ndamit? Nĩwamitie. Ndamitie. Mũno, nĩtũnenete ngewa ĩno mbingĩ na mara maingĩ na ngona mũjaji no tũnenete ngewa ĩno ngamwĩa atĩ. Thĩna mũnene twĩ naw'o nthĩ ya Kenya. Ĩĩ. Nĩ kĩndũ kĩtawa ũlũsani. Nũndũ wasoma ripoti syonthe sya Auditor General kĩla mwaka. Asya ĩmwe kwa katĩ ka kĩla shilingi 3 twanengwe Kenya. Ĩmwe ĩkaa kũtũmĩka naĩ, 30%. Aha. Mboni mwaka ũũ mbanjeti itũ yĩ trilioni 3. Aha. Trillion. Ĩĩ. 30% yesu nĩ trilioni 1. Aha. Na mbesa ila tũkovie kuma nza. Aha. Tũkova mbilioni 660. Aha. 860. Ĩĩ. Ĩla ĩkũmini, ila tũũtũmĩa naĩ nĩtũtialĩtye na milioni 140. Kũu no tũtũmĩe mbesa sitũ tũkova mũndũ ndululu. Aha. Maũndũ monthe ala tũvangĩte. Ĩĩ. Twavinga iima ya ũlũsani. Kũu tũnĩtye mũtongo kũkasya ũlũsani nĩwathela siwo. Sio vai mũndũ wĩka ũlũsani Kenya. Ĩvĩ syĩndũ sitũ syonthe. Twĩtw'a ta mbilioni 140 sitendũmĩa. Isu nĩ ngarũ sya maũndũ asu weta kwĩthĩa syana sitũ fees syonthe vate mũndũ wĩka nĩ wĩna yũkũlyo. Ĩĩ. Kenya no ĩtonye kũĩva kĩsomo kya kuma primary one. Akwĩva ndululu. Ĩĩ. Ĩĩ. Mheshimiwa wasya trilioni 3 ii tũnekie mbanjeti. Ũsinesie kwĩw'a wasya. Aĩ, kaĩ mbanjeti ĩ twĩkaa ti aĩ mbesa twĩsokwata nĩ mbesa ila nyengũtawa. Ila kwa ũkũva kodi. Yu ngũkũlya mbesa ii trilioni 3, o mũndũ ũkwĩtwa minister wa finance ũnaisye twĩ nasyo ĩ, syĩ vo kana waisye syĩ va? Twambie va kwa imwe, mũsara wĩ mwe wa mwonza, jaji. Nĩvie koti. Ehe. Izi nĩsyo wambĩĩe kũtũmĩa. Izi nĩsyo tũtũmĩa mwei wa 8. Ĩĩ. Yani, yu mbesa ii ũkwasya, wĩsĩ nĩw'a ũthi kyoonĩ. Nũndũ nĩ ũkũlya, wasya trilioni 3, trilioni 1 nũkwama na tiw'o kwĩanana na ũlũsani ũndũ ũendee. Ĩĩ. Na ni wĩasya nĩ syakwa. No, isu syaku syonthe syũkimwa mĩvĩla, kama nĩsyo mothela, thela, thela. Mheshimiwa, mbona nũndavĩtye naĩ? Yani, Mũkenya yu mbesa ila ũkũtilwa, mbesa ila nĩ kana Akenya maelewe mew'a, mew'a mbilioni nĩsyũyiwe, ũkethĩa wone na sya silikalĩ. Nũĩsĩ wĩthĩa twana ya, isyũziwe na kwithie Iyo tuusu. Iyo tuusu. Mbesa icio yawa nĩ sitũ, nĩ ila nye natilwa, kana nĩ ila ngũtilwa nĩsyo sikũywa. Ati. Ĩla ũtew'a Mheshimiwa Makali wa Mũlũ nũsembie na milioni 10. Kundi ila sya mboni ila sya kĩla Mũkenya wothe. Ehe. Kũu no kwa mboni mara mingi tũkwasya ati. Ũyũ kuna kula ake kũnea mũndũ. No mpaka ũikũlye yũkũlyo yo mũndũ ũkũkũnea kule. Akathũkũma. Nũndũ waema kũthũkũma nĩ mũndũ ũla ũkũnĩe kula mboni. Ĩĩ. Ĩthĩa wĩsĩ koti ũla akũkumya. Waina kĩw'ũ. Ĩĩ. Ĩĩ, waina kĩw'ũ, kũu ndio no akuwa mwene ngombe sana, mevinga metho, maiw'e kuna kula ũlalĩtye. Ĩno ve myaka 5 kwĩyũnũva, kwĩyũnũva. Ĩno yuta ino wonie, base yĩ ivini yo mũkamba kwĩawa. Akili syo account yake ina karibu billion mũndũ ũmwe. Ehe. Billion mũndũ ũmwe ya nzima wĩkĩte yu kwa between myaka 10 ũu. Ĩĩ. Nĩ wa about a billion. Amũthĩ wa mũsala 300,000. Ĩĩ. Ĩla kũminya na mwĩsĩ kĩthĩte kwĩkitha, kwĩkitha, ata ũsĩsya kani. Ũndũ nye mheshimiwa, sorry to say, sorry to say, on my behalf, on my side, nye ndina vision ya kwata billion. Actually, ndina vision. Na yu nĩ waeka nesa waete issue ya kũkita na ũlũsani. Na ĩno nĩ ngewa tũeleawa kĩla ĩvinda ya siasa. Kĩla ĩvinda. Aya, twĩna mĩao ya kũkitana na ũlũsani, twĩna nzama sya kũkitana na ũlũsani, twĩna DPP, twĩna DCI, twĩna enyu ta mbunge ala wĩa wenu still nĩ kwĩka oversight. Yu ũthĩna ũlikĩlaa va kana ũsũngĩo ũkauma va? Ĩndĩ ũsũngĩo mĩao ĩvangwa, mbunge nĩsovete mĩao ngani ya kũkitana na ũlũsani. Mbunge nĩmasyaasya ũlũ wa ũlũsani, ndwasya kamiti tena ya PAC ĩnetongosye nĩ mbunge no asiaya. Kuna masabu asu monthe tũnonie makwasya, ũvea witũ ũtwĩĩa ndata ndwĩna mindo. Ũkĩwa ndwĩna store ya ndata itũ ĩkapotea, ĩpotea ĩmwe, wa mĩsala. Nĩvo thĩna ũla ĩvo nĩ kwĩthĩa ambunge meteawa maũndũ ma mbesa, na mwe akuie wĩka kũthĩnzwa mana ĩkuie nĩ kyaũ? Ehe, mwĩthĩawa postmortem inywe. Postmortem. Nĩkyo twĩkaa na mwĩthĩa akuie ĩkuie nĩ kyaũ? Na yu, mboni kĩla kĩthĩte kĩthanie kĩsumbwa Kenya nĩ. Na ripoti ya myaka 2 ĩtina. Sasa hizi tũkwasya Mũnjange nĩwaye milioni 100 sya Kenya. Nĩ kuova, nake Mũnjange nĩwaritaye. Ĩsu nĩwaĩte kwa sukali na pressure angĩ kũkua. Kwa twĩ mũvika, uno athela. Kũu tũkwasya, twenda mũtongoi wa ĩũlũ mboni. Ĩĩ. Ũsĩ mheshimiwa keka ngũkũlye. Ngũlye. Vayu wasya mũtonyi, Uhuru we mwene personal. Anavikie vandũ anasya silikalĩ nĩkwasya mbilioni 2 kĩla mũthenya. Avika vandũ ĩngũlilikana ikũlya ĩ, nye ĩ, mwenda nĩkata. Yu ĩ, ũũ ũkoka akekata, ũũ ĩvo ũtekĩte. Eka ngũkũlya atĩĩ, ngũtavye atĩĩ. Wasoma maũndũ ma ũlũsani ta kũeta Malaysia, Indonesia, Korea, China. China, whether nĩ mwĩthĩte mwĩ follow news, China wamina ũng'ea mali ya public. Mwĩayange wengi. Ĩĩ. Wathawa kĩwanzanĩ mũndũ kwambĩlya kĩsasi ta, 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 ta. Uwe yala, wemanya kaũ ũsu nĩ kara. Nĩ wathela. Mũndũ wona kũwa nĩ kwĩthĩa nũnang'eie, nũng'ea ũnĩ ũngĩ. Na moka kũu kwitũ nza, nũndũ nyie naendie chetu tũsoma maũndũ, ũndũ meka maũndũ moo. Moka kũu kwitũ nza Kenya. Ĩĩ. Makũpromote ũlũsani. Lakini wathi kwoo. Ĩĩ. Walika mĩvaka ya China. Ũlũsani na kũtavya mboni. Ĩĩ. Kwa tuni mũndũ kwa vaa ĩũlũ. Kunavika yu. Ĩĩ. Kunavika, ũlũsani nũthelile Kenya. Ĩĩ. Na kwanza nawe mwene. Then mwini mwana inya wange ya kuoba. Ĩĩ. Kĩla kĩndũ kyanangĩte andũ maitũ kwĩtha, iko kwitũ tũkathĩĩa andũ ala mang'ete, yani mũndũ ang'e, saini waitwa mũyosa kĩvĩla nĩ kwĩtha mũtongoi wenyu Kalonzo wa Musyoka nde kĩndũ ndang'e. Kwĩtha tũkathĩa mũtongoi wenyu kwĩtha ndang'e, tũmũnenga ũsumbĩte kana ngatongosye wĩthĩe nthĩ nĩyalũngala. Etwamba ũmumanga nĩ kwĩtha ndang'e kũu nde kĩndũ. Ĩĩ. Kĩla kũmi tũkathĩa ala mang'ei, ala mang'ei moka matũnenge. Kuna makovi, tũiwa mbu, twĩsĩlĩla. Na nĩsĩ. Ĩĩ. Ano, na mboni no ngewele ba. Yu azia sa kengeo jimwa manga ika ini. Andũ kwa wĩanĩ. Ĩĩ. Itaku mwena mũnjanje mwandĩkĩtwe imwe. Akeli mũnjanje kwambe kũtwa Prado. Ĩĩ. Aba awo, tatu withi wĩanĩ. Ehe. Ino kũlya mũnjanje mũno kuma, na mũno kuma wĩa ũmwe. Ehe. Wakoleketie sana. Leketie, koleketie nganda. Ehe. Na kweli wĩnea, iba tu amakũlye, ũũ mũndũ ũyĩ kũtwanganga 50,000 kana 60. Ehe. Na milioni, yaumisye va. Nĩ mwati atupa naumisye va. Wasoma history ya nthĩ mbingĩ ndũmeka. Yangu nĩ very practical example na kũtũmĩa. Ĩĩ. Ya, wetha wĩ mũlũsani. Mũyutaku, wetha wĩ mũlũsani. Ĩĩ. Wakwata wĩ mũlũsani. Ehe. Kĩveti kyaku na syana syaku nyonthe yela. Ehe. Ti kokethĩa mũkau, no, ndafurahia ũlũsani. Ĩĩ. No, ata serikali yambĩa mũndũ nũkũng'ea nũndũ wa 20,000. Ehe. Kwĩka vaa mũsyĩ twĩka maũndũ ma 100,000. Ĩĩ. Yonthe nthĩnĩ. Kumbe kana kakang'ea ĩngĩ. Aye. We. Ĩtumĩte kũtũmĩa akili nini mboni wona zindu twamina. Ĩĩ. Kĩla kĩngole mũndũ wang'ete, yu ũkwatiwe na syĩndũ karibu a billion na mũsala karibu 300. Yu ngenga mũnengwe. Ĩĩ. Angeka masabu, mĩtuku nĩ mũndũ wa masabu. Ehe. 300 times 12 times 10 years. Ĩĩ. Tũkũkĩta nakwata, nũndũ ndiũkwata mbesa twasyo milioni 20 kana 30. Ekesa, wetha ũthwii wake ũla tũvene kũrĩ milioni 30. Ũndũ w'onthe wĩ ũlũ tũkwosa twĩnenge serikali. Ĩĩ. Nĩ mũtia milioni 30 kwenda mũkama yena syana syo. Ĩĩ. Kĩla andĩkĩtwe Bibilianĩ. Yu kũndũ kĩndũ kĩkĩ nĩkyo ũmũtongoi ũkae na ngoo ya kwenda kũvĩndũa nthĩ. Ĩĩ. Nĩnzomethye budget, ĩla nathũkũmaa treasury nayo maũndũ ma budget na nini. Kakũtavye mbone nthĩ ĩno ya Kenya nĩ nzwii mũno. Ũkethĩa ndĩng'ewa. Ĩĩ. Kũla Indonesia na Korea mai. Asante. Yu nũndũ tũsembanĩtwe na ĩvinda ĩ. Nĩ waya ngewa ya ũtongoi wa Kibaki. Na Kibaki awetawa, aingĩ mamweta tawe president ũla wa manage kana wongamĩie economy ya nthĩ ĩno ya Kenya nesa. Aya, yu twelekele ũnyuvanĩnĩ wa 2022, na nũkwĩw'a yu ngewa syĩkwĩkw'a ngalĩ ĩno slogans. Yeah. Bottom up, sijui trickle down, sijui nini. Mũrengo ũla ũĩwe, ũla nĩ One Kenya Alliance, kwa kwĩtha wĩ mũmemba wa kyama kya Wiper. Katika press ĩla manaĩ nayo iso manaisye, ithyĩ tũina kaũ na mũndũ. Na tũikwetĩ wa slogans kana wa theories. So, nthĩ ya Kenya yenda kĩĩ, kĩĩ kĩtwa bottom up nĩ kyaũ, kĩĩ kĩtwa trickle down nĩ kyaũ, Kibaki nĩ kyaũ wekie nĩ kenda twĩke. Nũndũ waisye Kibaki ĩtha no infrastructure, no wakie Thika Road, nini. Uhuru Kenyatta akie infrastructure bado, lakini pena tofauti. Nene mũno. Kĩmwe Kibaki wekie. Ĩĩ. Kibaki watwĩkie mũtongoi. Nĩwĩsĩ mathĩna ma andũ ma Kenya. Ĩĩ. Ahakikishie mbesa ila wakwataa syonthe. Ile mathĩnanĩ ma andũ ma Kenya. Ĩla kĩngĩ Kibaki ya Kenya atĩ. Kwĩ ushuru nĩ kujitegemea. Ĩĩ. Sasa twamũnengie nzĩa ya koti. Ehe. Atũmĩa mbesa nesa Kenya mani, wale tũkwata mbesa. Ningwetha wethe ũng'akwĩa mboni, kweva ushuru kana kosoma mana, kesoma mana. No mbesa ila kwetha kũsomethya no asave. No sio. Lange koti, ndũkwongela. Ĩĩ. Yosa economy ya Kenya. Koti ũla yosanasya na ayuma. Ĩĩ. Mala atano koti ũla wosanasya. Five times the revenue collection. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ kyaĩvo. Kũneenea mavata ma economic models, angu na vyungu polisi. Syĩndũ isu nzomete mpaka ngosa PhD yasyo. Economic models, isu nĩ theory. Ehe. Kenya enda ũsindile tũkanini, enda ati. Ehe. Mũsumbĩ natũnenge mikakati yake ya kũmina ũlũsani. Mũsumbĩ natũnenge mikakati yake ya kũtheesya mandini yake namo. Mũsumbĩ natũnenge mikakati yake ya kuhakikisha Kenya koti ũla makwĩva nĩwatheanga, nũtwĩva koti wĩ ĩũlũ mũno. Mũsumbĩ natũnenge mikakati yake ya kuhakikisha anake maitũ nĩmakwata wĩa, nũndũ anake maina wĩa. Nĩ ndeto ĩmwe. Ĩĩ. Na mũsumbĩ, mikakati yake ya kuhakikisha Akenya matw'ĩka me kĩndũ kĩmwe tũũtilangana. It's not manifesto. Ĩĩ. Ũla ũkũseũvya na ĩtũtavya mikakati ti kwanzia naseũvya uchumi. Ũkaseũvya ata? Yani, asũngĩe ũkũlya, ũkaseũvya ata? Soma manifesto ĩsu kwaniwa ũũ no wĩna mũvango ũla mũseo. Ĩĩ. Tũmũnenge ikula. Na tweku economy na another 5 years ya kũkenga mboni. Ĩĩ. Ũkenzio na ndoya trickle down ni bottom up. Ici no sitala zungu semantics. Political slogans. Ici no slogans, no andũ makwenda kũtũkenga. Kĩla kĩngĩ kya kĩndũ mboni. Ĩĩ. Ĩvinda nĩ ĩvikie wĩthĩe Mũkenya ekũna kula. Nĩwasisya ĩtina ya mũndũ. Ĩĩ. Ndũkũkũna mũkula mũndũ ta mwĩsĩ. Nũndũ w'o wa w'o ndamba kũtw'ĩka wĩthĩa, yani, ũimboni ũkunda kalũvũ kuma kwakya. Na yu ũyũka saa 4 sya ũtukũ. Ehe. Akanenda amwe akarudi. Ĩĩ. Na yu ũkwa kũma ĩkanisanĩ syomo. Noko ngiena nendo ũtw'ĩka pastor. Pastor. O mũndũ ũcio ũmwĩkie. Ehe. Ve vinya. Mwĩkie. Ve vinya. Yu nasya atĩ. Ehe. Kwenda kwĩtethya. Ĩĩ. Kwenda kuchunguza tongo monthe ala makwenda ũsumbĩ wa Kenya. Twathĩ mũndũ atĩiwe nthĩ. Athũkũmie va. Kana myaũ. Mwĩkalĩle wake ĩvinda yu ĩvinda ate mũtongoi, e mũtongoi nĩ wili ata. Mũkamba asya kana kana asoe otola. Ĩĩ. Ele otola keka kũlwa vanini. Ehe. Ĩvinda katoka kwĩnza otola. Ĩĩ. Na tũle kũu. Ĩyo TV nĩ andũ atĩ. Ehe. Kenya tũkatia kĩndũ kĩu ngũweta yu. Ĩĩ. Tũkamwona Kimani School matambĩte kwanja nĩ makwenda ũkũtongoi. Wĩtha tũkamenyire kalĩnza mwĩvo. Twona wathi kũmantha wĩa wa ami. Ĩĩ. Sisi kwa kĩthũi kĩnja kũndũ kĩkombere kĩkĩtwa kĩvuti kwamba kũkĩsama kando. Yu amanthe wĩa ũngĩ ũũ ti waku. No, ndwĩna yeo, kwoou ana vai vata wa ũkũlya. Tweka andũ amwe nũndũ kwanza ĩvinda nĩvikie twekũna kula mblani nũndũ ndwa syĩndũ. Ĩĩ. Ũtongoi na myaka yonthe ndavĩndũa. Ũla na ndũnavĩndũa, yu tũkenge nũvĩndũa, ũvĩndũa weka. Ĩĩ. Alliance. Ĩĩ. Twaisye twenda kũseũvya alliance ĩkũkua ĩla mũndũ. Andũ ala tũvingie nza wa alliance ĩsu. Ĩĩ. Alũsani. Ehe. Ĩsu tũmavingie nũkĩlikya agenda number one itũ ya kũvũa. Tũmavingia Kenya ũlũsani nĩwathela. Ĩĩ. Mbesa nesa. Mboni tũkatethya andũ maitũ. Ĩĩ. Na wona twĩ kũu. Kuna nzĩa yavĩndũka. Ve makũlyo meva elĩ mheshimiwa makũlĩtw'e, ya mbee ũkũlĩtw'e ĩ. Kwa mũno nũndũ wa asyai kũkaya mũno nĩ thĩna wa corona. Pe ũndũ wa CBC, nũndũ CDF na bursary, nĩ kana ene nthĩ matetheke nũndũ kĩwanza nĩ kyumie. Etawa Daniel Mwema Mutia kuma Kĩluma Kamandĩo. Yu ũndũ vailye. Mboni, oyu mwaka ũyũ nĩtwĩkĩie. Corona ndawa yayo nĩ vaccination. Mwe, nĩ mũndũ nĩvakwendekana mbesa sya corona. Corona kĩla tũkwenda twenda tũthoewe ndawa andũ matonye sindano. Na oyu budget ya mwaka ũyũ twĩkĩie bilioni 14 sya serikali sya kũthoa vaccine, ũtwĩtĩthĩsya ala makũtũtetheesya. Serikali nĩthoe vaccine. Andũ maitũ no mboni makĩtĩkĩla kũtonya. Nũndũ andũ aingĩ maitũ nĩmalĩle kũtonya. Ĩĩ. Ĩ, mboni kwa Mungu akũkwata, ndetia watu no twĩkwatwa. Lakini wakwatwa wĩ mũtone. Ĩĩ. Ũte kyaũ? Ũte mũtone. Na nĩtũsũvĩa mathayũ menyu ndwona wĩ mũtone wĩthĩa wĩũka ũkwatĩlwa mũtone joints wĩthĩa syona woo. Ĩvinda ĩkuvĩ, wĩsya, ndwĩsa kũikala level ya kũtwawa ICU. Ĩĩ. Lakini kĩndũ kya nĩ kũ serikali nĩendete kũseti mbesa sya kũwa vaccine kana ngavi. Nĩkĩ ta mbunge nĩsukumĩte serikali mwĩkie mbesa sya kũwa vaccine. Twenda kĩla Mũkenya vatonyeka avaccinate. Nanga ũthĩa kwa nthĩ ĩsu. Ĩĩ. Itwamba kũthĩa, nũndũ vaccine, corona nĩ kingi vake kwĩkala myaka mĩana ata, CDF nĩ ya maendeleo. Ĩĩ. Kĩla kĩndũ kĩna andũ kĩa kĩrĩ kandũ permanent. Lakini twenda kĩla mwaka tũsikia mbesa sya andũ kũvaccinate. Vaccinate andũ maitũ masũvĩe. MC Jacob Kaloki Kembo ekũlya ĩ. Nĩw'o kana kĩsomo kya primary nĩ free? Nĩmũatĩĩa mũkona kweli nĩw'o asyai nĩmaĩvaa ethĩwa we ndwĩsĩ? Ina nangu nenge example. Nĩsĩ. Kwĩwa kĩsomo nĩ free ndumini mũsyai akathooewe uniform nĩ serikali. Free means serikali provide syĩndũ mbingĩ ila syĩ mavuku, alimũ mewe. Mũsyai atiĩwe kũwa uniform. Na ũw'o wa w'o mboni nĩ kĩsomo kya primary. Ĩĩ. Serikali nĩumĩtye mbesa ya wĩa ũsu. Kĩla thĩna nĩ masukulu amwe kũya ground. Ĩĩ. Ũkwĩona makwenda yu, alimũ na asyai makwambe kwĩkĩa levies syo. Kĩnandũ kĩĩ nĩ kĩsovu, kĩnandũ kĩĩ nĩ kĩsovu. Lakini serikali kĩsomo kya level isu nĩ kya mana. Na ithyĩ nĩmo wona atambunge twĩnenga andũ ma primary school bursary. Nĩsikĩva. Nĩ kya mana. Lakini nĩ zero wa masukulu meta sya levies. Uga, ĩvei no, ĩvei no. Kwasya, wethe mũsyai ti convince methĩwa makwĩva nĩ sya kyaũ. Ĩĩ. Maĩle kwĩtĩkĩla kwĩva. Mheshimiwa. Ve ndeleva wa sukulu, ve watchman, ve sitima, ve kĩw'ũ, ve mũndũ wa compound, ve kyaũ. Andũ asu methaa maũngamĩe wĩsĩ, ĩla asyai maithi kũĩva mbesa meawa ya kwei, ve na alimũ mongeletwe ma asyai, nũndũ alimũ ma silikalĩ ti maanu. O, ve na syĩndũ ila sukulu ĩkwenda, silikalĩ ndĩ provided. Syĩndũ isu kweli, ndwaimanya. Kĩngũkũlya. Ma primary school nĩmasyaa kĩla mwaka manengwe financial accounts sya school. Nĩmakũlasya. Asyai yu. Nĩmakũlasya finance. Tondũ kĩla school nĩtũmawa mbesa. Nĩkĩtĩ mbesa ii sya kyaũ, sya activity, mbesa ii nĩ sya tuition, alimũ. Wĩthĩa nĩ weta bila alimũ ĩvawa nĩ TSC kwĩsa mĩsala tu. Mbesa yandĩkĩtwe nĩ ya kyaũ. Ĩĩ. BOM, mbesa sya primary school zina kamishina itawa BOM, ĩla ngamie school. Kĩla mwaka ũndũ twĩkaa o kũndũ kũla kũngĩ. Ĩtasi memea mwaka ũũ tũkwatie mbesa kiasi siana ũndũ na. Ithi sya kwĩka ona ũkũla nĩmona i tabulation. Ĩla ama tuone mbesa sya watchman, watchman kawaida ndio bana serikali zilivo. Mbesa itu nengwe zimbi kana kana, lakini watchman tu mebe makumi sya watchman sio sioka. Andikwe zile siku za sina mane kana mana tatu. Mbesa sya watchman matwa mumi kila mũndũ ndio mane. Watchman. Shilingi 20 kana 30 sya kũvacha watchman. Ela mela kumuvata muima. No meo baby kila mũndũ tumuveta hapo. Ũneenea nĩ issue ya accountability. Ona masukulu etu matana board sio na metheme accountable. Sasa kwata ndo wingi kila kende mbodi. Ndo zili kuka na mele metu ya metu ya sei. No zikala weta no na weta mambo ndona. Ulusa nindi kala ilo ruo kona kunzi woko. Nĩw'o. Mele kutavya zina zima tuto mbesa, mbesa singato serikali. Kuone au mena kama tuwa ilika au mena kandi ulika au mena moka. Ĩĩ. Asante mheshimiwa. Nũndũ wa masaa ĩ. Yu, ndeto yaku ya mũthya kwa kwaku, kwa Kenya. Ĩĩ. Twelekele 2022, inene ila syonthe siũneenwa. Ona mĩvango yaku. Ona mĩvango yaku. Ndeto yakwa ya mũthya nenda kwasya atĩ. Mwaka ũkĩte nĩ wa siasa, nĩ wa siasa. Ĩĩ. Akenya nĩmakwona andũ aingĩ mũno makwĩtw'ĩkĩthya malũnga. Mele ila ngili sya kũya me ithekanĩ syoya malũnga. Nĩwa. Na mele wendo mbingĩ sya kũmakenga. Methĩe me metho. Methĩe me metho. Ĩĩ. Ala matakwe mũtongoi ũla ũtonya kũtwaa nthĩ ĩno mbee. Na ithyĩ, ĩĩ, nĩ wa Wiper ndamu. Katika muda mũndũ wa Wiper. Ĩĩ. Akenya twĩ tayari kũmũnenga mũsumbĩ ũla kwanĩsya mbili ĩsu ĩtawa Kalonzo wa Musyoka. Enda ũlũsa ĩthele. Ĩĩ. Ũthele maende economy tũkũne 24 hours tũthũkũmae vate kũkoma. Ethele maenda maũndũ ma tax mokelewe ĩla tũkwenda. Ĩĩ. Enda syonthe sya kũtheesya ũvoo wa madeni. Nĩ ĩvinda ya Kenya manenge Stephen Kalonzo wa Musyoka mwana atongoesye nthĩ ĩno. Hapo ndo ũtongoi ũvanga. Ona wangela liquid na wange kama taabu ni kanga mwana lugha. Ĩĩ. Witness, mboni. Na mĩvango yaku ya kuku ground. We 2022 wĩna kyoneki kĩngĩ kana wenda kwĩkala ngo vau? Ĩĩ, ĩvinda yĩĩ nĩ wĩanĩ wa andũ ma Kĩtui kya katĩ. Ambĩie ngatangaza kĩndũ kĩngĩ no mambute no nĩ mambate. Etelete, vilika vuvwa yu. Ĩĩ. Ĩndĩ ndio ya nũndũ ĩnĩ wĩanĩ. Ĩĩ. Nĩ message tuko ya ngewa zuri ĩvinda ĩla kwĩla ya ĩvinda yavika. Ĩĩ. Asante sana mheshimiwa, na naitũ. Mheshimiwa. Ujanja. Yula, kwani vaya na chuo cha ikulu yakwa ya mwiso. Yula wambĩa tililioni 3 nĩ mbanjeti, na nĩ mbesa syakwa ila neteela ũtilwa, na wasya tililioni 1 nũkũywa ĩ. Wĩsĩ, nĩ ta wambĩa ĩ, nĩneteele ing'ei simbũye. Iko wĩna choice wa wendera gũtagwa ing'i. We. Asante mheshimiwa kũneena naitũ. Tinda nesa. Mujanja. Thank you. Thank you. We. Nĩwĩsĩ. Vive kĩndũ unaelewa, eh? Wĩsĩ Makali nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma masaũ. Na nũndũ vate ĩvinda, ve maũndũ maingĩ neelete. Mũno, mũno tũmũmantha. Na nĩtwĩsĩ ũmũmantha. Nũndũ ve makũlyo angĩ nĩkũlasya. Kwa ngelekany'o, ĩla tũkwĩwa bottom up nini,